Pinagisan natin. Ari, dari pagkargaan ng sunod. Pagkargaan ng sunod. Ari. Yatay sunod rawan. Kitok gini. Ditutukan pa magtama nagakungkuan. Ora. Guys, nakadali na. Good size. Chicard. Pulang kagat sa sabigi guys. Palit tayo ng redhead. Silver redhead. 8 grams. Ah. Dali guys. Chicard. Right. Eh, ako na lang zero. Ayun. Wrong snapper. Guys. Redhead. Silver redhead. Fish on, fish on. Woohoo! Ew, ew. Ew, ew. Ah. Good size. Good size na, napunaan ako sa kaya kumbalo. Good size guys. Hiu, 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 hiu.